05, 09 tid mas yog toj ntxas xwb, cov nyob puag pem 05 lawm no mas tsis tshua muaj toj ntxas. Tiam sis cov nyob kiag ntawm es tus taw choj na, los rau cov tsev ntawm tus taw choj no ntawm 09 no, sab pem mas ua ntxa mas tau tsis tau mas thaum lawv tuaj tshom na, thaum lawv tshom ntawd peb tseem nyob tim 02 mas peb mus saib. Thaum peb mus saib mas cov luv tshom av tuaj tshom na, cov tractor tuaj tshom mas khaub hlab liab khaub hlab ntsuab mas nej paub hais tias tshwm cua dab tsi tej pab txha. Tib neeg es lawv cov neeg tseem nyob lawv tuaj mus hlawv xyab hlawv ntawv rau lawv tsev neeg kom khiav na. Muaj ib zaug, muaj ib zaug ces ua kuv ceeb plhawv, ua kuv ceeb plhawv, qhia rau ua kuv ceeb plhawv. Ces muaj ib zaug ces, ces muaj ib zaug ces, piav qhov no kom tas, muaj ib zaug ces hnov me nyuam mos liab mas quaj ib ab ib ab ib ab mas khiav rau laum lub tractor na. Ua mas, ua mas nim no lawv xav mas ntshai tsis ntshai, cov Thaib tshom ntshai tsis ntshai lawv cia li sawv khiav. Ces muaj ib tug Hmoob thiaj nqa nplawm txiv duaj mus nplawm tag ces me nyuam mos liab thiaj ntsiag os. Ces muaj ib tug los hais tias, los ua npau suav ib tug Hmoob hais tias, qhov no mas twb lawv dag xwb los xyov tiag, ntshe lawv lam hais kom yus ntshai xwb, hais tias, cas es nej maum npua tuaj tshom tshom peb cov tsev na, es peb twb los muab nqus ntshav ib hmos tag kis los ua cas kaj ntug tag kis nws tseem rov qab tuaj.